Welcome to Learn Afrikaans. In this lesson, you will learn 20 important Afrikaans words you need when visiting a restaurant. Repeat each word and sentence after me. Reuk. Reuk. Ek hou van die reuk van vars brood. Ek hou van die reuk van vars brood. Honger. Honger. Ek is baie honger. Ek is baie honger. Vriendelik. Vriendelik. Die kelner is vriendelik. Die kelner is vriendelik. Besig. Besig. Die restaurant is besig vanaand. Die restaurant is besig vanaand. Wag. Wag. Ons wag vir die kos. Ons wag vir die kos. Drankie. Drankie. Ek bestel 'n drankie. Ek bestel 'n drankie. Wyn. Wyn. Ek wil rooi wyn hê. Ek wil rooi wyn hê. Vars. Vars. Die slaai is vars. Die slaai is vars. Sop. Sop. Die sop is warm. Die sop is warm. Pasta. Pasta. Die pasta is heerlik. Die pasta is heerlik. Botter. Botter. Smeer botter op die brood. Smeer botter op die brood. Suiker. Suiker. Ek drink suiker in my tee. Ek drink suiker in my tee. Sout. Sout. Gooi sout op die kos. Gooi sout op die kos. Peper. Peper. Nie te veel peper nie. Asseblief. Nie te veel peper nie, asseblief. Rekening. Rekening. Kan ek die rekening kry? Kan ek die rekening kry? Gerooster. Gerooster. Geroosterde hoender is my gunsteling. Geroosterde hoender is my gunsteling. Soet. Soet. Die nagereg is soet. Die nagereg is soet. Half. Half. Kan ek die half porsie bestel? Kan ek die half porsie bestel? Roomys. Roomys. Roomys is my gunsteling nagereg. Roomys is my gunsteling nagereg. Versadig. Versadig. Ek is
Versadig. Ek is versadig. Well done! You now know 20 Afrikaans words for your next restaurant visit. Remember to practice these words out loud. For more practice, check out the full story where you hear these words in action.